Years old female. Today is 5 of November 2020. This is a 2 years old female guinea pig. Okay, the complaint is panting. You can hear the sound. 多久了这个？昨天晚上发现的。哦，yesterday 会吃会喝吗？感觉比较没有精神，还是能吃能喝。没有精神啊？还有吃没有吃？还有吃东西吗？还有吃。吃多少？就比较少，已经吃的比较少。一定 less 啊。他一只是吗？你们有两只是一只？有两只，我们有两只。那一只没问题。那只没有问题。So that she has two, but this one is the one with the problem 啊。他有这个牛皮吗？好像没有看到。Just check for the any running nose 了。No 啊。Turn over come。Pretty rich。它多久了这个问题？昨天晚上我发现的，因为昨天我感觉特别的冷，所以我在担心它会不会因为着凉什么的。发什么事情？特别冷，昨天很冷。哦，she think might have been cold weather. Check first. Yeah, there's a lung sound. You can hear the sound very loud. Fast heart rate， 他会那只跑上去，那一只是凶的是吗？没有的是吗？应该是它比较凶，那只是没有，但是它比较凶。She's a female, the other one is a male. You seen some pain here， 痛啊，他这边痛啊。There's some pain here on the chest。那这里没有爬上去？很少，都是它趴在另外一只身上。你hold the leg。This okay. No running nose.奇怪，这边为什么就是好怪？这个是它的 female 的。但是我网上查说这个变大是因为怀孕，但是它没有。没有会，那要 X 光，要 X 光它，如果你要。这个还需要。没怀孕，she's thinking of pregnancy 啊。你 X 光吗？需要吗？如果你不 X 光，我就放这边给他打针跟吃药先了。现在就是这两个。这边痛了，这边他的肺啊的 chest 痛了，painful here。所以现在是那个什么 ？Faucet 吗？没 faucet。肺炎。这是 one pair here。不是这个是这边痛了 ，is pain here。人他的很快啊，因为他痛了。这为什么可以知道原因？他有跌倒吗？没有。他 either the male 或者他 fall down or the male has pressed on it now。hold 一下，有个 come this side， check see the mouth 啊。会吃什么？会吃。
没有流皮，没有流皮了，看没看到流鼻。啊，so it's more pain 了，痛了，到这边痛了，所以我们放这边1-2天咯，给他放这边1-2天。给他止痛药，吃止痛药啊，因为我要喂它嘛，所以 we have to feed the oral painkillers and antibiotics 啊，and also observe 看它大便小便啊，因为你不要 X 光是吧？ X 光，如果你不要就等2天先来看它的。X 光的话是马上出结果吗？还是要过多久出结果？如果我照的话。哦 X 光啊，X 光1天了，1 day 啊。你是说你什么事情？就是照了以后，我就当场能知道它是有没有问题了吗？啊，看里面有没有问题。看一下。如果我其实 worry about pregnancy 了，不痛是这边痛了。应该是没有吧。没有而言。但照一下吧。啊，OK， 我放这边先了。OK。